Ísraels her hefur hafið stórfelldan landhernað á Gaza. Að minnstakosti 140 voru drepin í dag. Þjóðaröryggisráðherra Ísraels vill alls ekki að stríðinu ljúki án þess að Ísraelar taki Gaza yfir og setjist þar að. Merki eru að með sölu á öllum hlut ríkisins í Íslandsbanka séu að myndast aðstæður á markaði fyrir nánari samvinnu eða samruna íslenskra banka. Þetta segir dósent í viðskiptafræði. Frjálslyndi Evrópusinnin Nikos Surdan verður næsti forseti Rúmeníu samkvæmt útgönguspám. Í þeim fær Dan 54% atkvæða en harðlínu hægrimaðurinn Giorgi Simeon 45%. Mýrdalsjökull hopar árlega 1 metra. Hann endist því ekki mjög lengi, segir verkefnastjóri jöklarannsókna. Fréttastofa slóst í för í árlega vorferð Jöklarannsóknafélagsins. Mesti hiti í Reykjavík í maí í 65 ár mældist í dag. Veðurblíðan heldur áfram að leika við landsmennum allt land. Ég myndi jafnvel segja að þessir 3 dagar séu sjaldgæfari fyrirbæri heldur en að sjá norðurljósin í eldgosi. Gott kvöld. Að minnstakosti 140 voru drepin á Gaza í dag. Ísraels her hefur hafið stórfelldan landhernað þar á ný. Óljósar fregnir hafa borist að því að viðræður vopnahlé hafi þokast áfram en þjóðaröryggisráðherra Ísraels vill alls ekki að enda stríðið öðruvísi en að taka Gaza-svæðið yfir. צה"ל מודיע שכוחות רבים של צה"ל נכנסו במהלך שעות הלילה לתוך רצועת עזה, חלק מההכנות להרחבת התמרון הקרקעי. Meira en helmingur þeirra sem voru drepin í árásum næturinnar eru börn. مش حرام هذا مش ظلم هذا ليش هذا الافتراء كله وين محدش شايفنا محدش بيسأل عنا ايش احنا خرفان نتذبح الجهتين متفقين على إبادة الشعب الفلسطيني مشان الله يرحمونا. Í dag hafa borist óljósar fregnir frá Doha í Katar að viðræður vopnahlé þokist örlítið áfram. Hamas-samtökin segist reiðubúin að sleppa fleiri gíslum ef vopnahlé kemst á. Þjóðaröryggisráðherra Ísraels hugnast ekki að stríðinu ljúki án þess að taka yfir stjórn á Gaza öllu. חייבים לסיים עכשיו את העבודה, להיכנס לרצועה בכל הכוח, כיבוש, התיישבות, עידוד הגירה ולא לתת הומניטריה. אמרתי את הדברים האלה ראש הממשלה, אני מקווה שהפעם הולכים עד הסוף, עד הניצחון. Það verður sífellt meiri þrýstingur á Ísrael að láta af hernaði. Tugir þúsunda komu saman í Amsterdam í Hollandi í dag og kröfðust þess að stjórnvöld þar grípi til aðgerða. Gengi bankana styrktist nokkuð samhliða útboði á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Dósent í viðskiptafræði segir ákveðin merki að íslensku bankarnir sjái tækifæri á nánara samstarfi. Fjármálaráðherra segist bjartsýnn á að almenningur standi við tilboð sín í hlut ríkisins í Íslandsbanka en á miðvikudag kemur í ljós hversu margir ætla að standa við sín kaup. Ríkið fær 90 milljarða fyrir söluna á bankanum sem Daði segir að fari að greiða niður skuldir ríkisins. Þessi viðbót og þessi hraðari inngreiðsla hefur fyrst og fremst áhrif á vaxtagjöld ríkisins. Gengi í Arion banka og Kviku hafi hækkað í kjölfar mikils áhuga á Íslandsbanka og enn meira þegar ljóst var að ríkið ætlaði að selja allan sinn hlut. Dósent í viðskiptafræði segir að á hræringum á markaði síðustu daga megi sjá ákveðin merki að íslensku bankarnir hyggi á nánara samstarf. Sem að leiðir hugana því hvort að markaðsaðilar séu ekki að spá því að með því að færa eignarhald Íslandsbanka alfarið úr höndum ríkisins séu að myndast hugsanleg tækifæri til samruna eða samvinnu einhverju tagi. Viðbúið sé að nokkuð fljótt myndist hópur sem eigi ráðandi hlut í bankanum. Það hafi almennt gerst í stórum útboðum sem þessum. Þeir munu væntanlega horfa til þeirra möguleika sem að skapast á markaði við að ná niður kostnaði og það er einfallega staðreynd að stærðarhagkvæmni í bankarekstri til þess að fylgja eftir lögum, reglum, að hún fer að skipta sífellt meira máli til þess að ná niður vaxtamun. Mýrdalsjökull rýrnar að meðaltali rúman metra á ári. Vetrar afkoma jökulsins var mæld í gær, minna snjóaði á jökulinn en síðustu ár.
Afkoma jökla allt vor og haust með mismunni á ákomu. Það mununum á hversu mikið safnast á jöklin á snjóum veturinn og hversu mikið tapast af honum við leysingar á sumrin. Ef meira safnast á jökulinn en tapast af honum afkoman jákvæð og hún neikvæð minna bætist við jökulinn. Og í gær var komin tíma á árlega rannsóknarferð félagi Jöklarannsóknarfélagi Íslands á Mýrdalsjökul til að mæla hversu mikið snjóaði á jökulinn í vetur. Í ferðinni var farið á 3 staði og vetrarafkoman mæld og það var torfært á fyrsta mælingastaðinn í rannsóknarstofu náttúrunnar á 4. stærsta jökli landsins. Það þurfti að hleypa nokkru sinnum úr dekkjum og gæta þess vel hvar var farið því að jökullinn víða sprunginn. Og félagar í Jöklarannsóknarfélaginu nýttu tíman vel því að vinna og skemmtun getur vel farið saman. Það gerist varla fallegri vinnuaðstæðan. Syndrandi hvítur jökull, himinn heiðblár og svo skín sólin í heiði. Við mælingarnar kjarni úr jöklinum boraður, þangað til komið niður á ryk sem settist á jökulinn í fyrrahaust. Og þá getum við gert upp búskapinn og séð hvort hann að tapa massa eða fá á sig meiri massa ár fyrir ár eða ár eftir ár. Síðust ár þá hefur hann verið að tapa massa hverju einasta ári, cirka 1 metra jafndreift yfir allan jökulinn. Meðalþykkt jökulsins á 300 metrar. Þannig að það er að reikna út á þetta. Hann endist ekkert rosalega lengi. Nú erum við að mæla kjarnan sem við erum að taka hérna upp úr holunni. Við erum að vita hvað hann langur og hvað hann þungur. Svo vitum við rúmmálið og þá getum við reiknað út hvers mikið ígildi vatns þetta Við umreiknum allan snjóin yfir í vatn. Á endanum voru boraðar milli 9 og 10 metrar niður í jökulinn en það nemur það bil 5,5 félaga í Jöklarannsóknarfélagi Íslands. Þetta kalt. Já, þetta kalt. Þessar rannsóknir hafa verið gerðar á íslenskum jöklum í 30 ár en á Mýrdalsjökli í 15 ár og gefa mikilvægar upplýsingar breytingar á loftslagi. En eftir 95 þá fóru þeir að bráðna miklu meira heldur en safnast fyrir á veturna. Og það fyrst og fremst vegna þess að það hlýnaði svo mikið í sjónum við landið. Og svo lágu bráðabirgðaniðurstöður fyrir. Það jafngildi því að þetta séu 4,5 metrar af vatni sem lítið miðað við fyrri ár. Oft eru hérna hátt í 6 metrar. Hvað segir það okkur að það sé minna? Rauninni segir það okkur lægðabrautirnar að framan af vetri, alveg fram að jólum, þá var engin úrkoma á Íslandi. Nikos Ordan, borgarstjóri Búkarest, verður næsti forseti Rúmeníu samkvæmt útgöngusspám sem voru birtar fyrir tæpri klukkustund. Dan Evrópusinni ólíkt mótframbjóðandanum harðlínu hægrimanninum Giorgi Simeon. Þetta seinni umferð forsetakosninganna. Töluverð spenna hefur ríkt hana fyrirfram var talið ómögulegt að segja til hvor myndi sigra. Samkvæmt útgöngusspám fær Dan 54% atkvæða og Simeon 45%. Búist við því að niðurstöður kosninganna gætu legið fyrir miðnætti að íslenskum tíma. Kjósendur höfðu skýrt val. Frambjóðendurnir 2 hafa afar ólíka stefnu. Giorgi Simeon hlaut langflest atkvæði í fyrri umferðinni, tæplega 41%. Hann langt til hægri og hefur sjálfur sagt stefnumál flokksins fullkomlega í takt við MAGA, hreyfinguna í Bandaríkjunum á bak við Donald Trump. Am votat pentru viitorul nostru care să fie decis doar de români, pentru români și pentru România. Simeon hefur talað fyrir því að draga úr hernaðaraðstoð Úkraínu og berjast gegn spillingu í stjórnmálum. Í Rúmeníu skipar forsetinn forsætisráðherra og Simeon útilokar ekki að velja Călin Georgescu. Georgescu sigraði í forsetakosningum í desember sem voru ógiltar vegna grunsum íhlutun Rússa. Am votat pentru o direcție europeană și pentru o colaborare bună cu partenerii noștri europeni și nu pentru o izolare a României. Hinn frambjóðandinn Nikos Ordan var með mun minna fylgi í fyrri umferðinni en Simeon eða 21%.
Hann borgarstjóri höfuðborgarinnar Búkarest, frjálslyndur og hlynntur Evrópusamvinnu. Va urma o perioadă de carantină la România, oricare va fi acel președinte. Fie va fi o carantină dinspre Statele Unite în ceea ce îl privește pe Nicu Șordan, fie va fi o carantină dinspre Uniunea Europeană în ceea ce îl privește pe Giorgi Simion. Og það var líka kosið í Póllandi í dag þar sem fyrri umferð forsetakosninganna fór fram. Útgönguspár voru birtar rétt í þessu, samkvæmt þeim etja Rafał Trzaskowski og Karol Nawrowski kapp í seinni umferðinni 1. júní. Pólsk stjórnvöld styðja Trzaskowski en stjórnarandstaðan Nawrowski. Nánar þetta allt saman á rúv.is. Ísrael beitti áhrifum sínum til að sanka að sér atkvæðum í Eurovision í gær, segir tónlistar- og félagsfræðingur. Atriði var í öðru sæti í keppninni. Væp-bræður gleðjast yfir því að Íslendingar hafi náð að fagna í góðu veðri og eru sáttir. Væp-hópurinn hlaut ekki eitt einasta atkvæði frá dómnefndum í gær, en almenningur var talsvert jákvæðari í þeirra garð og gaf þeim 33 stig í símakosningu. Bræðurnir eru ánægðir með að landsmenn hafi fengið gott partí. Það var markmið númer 1. Markmið stóðst. Íslendingum að fagna. Ég frétti að það hefur verið geðveikt veður, allir að grilla. Þú veist, bara það svo gott að Íslendingarnir geta hort á Eurovision og notið þess að styðja sína þjóð og vera með, taka þátt í þessu. Þetta er svo gaman. Austuríska framlagið Wasted Love sem var flutt af óperusöngvaranum JJ sigraði. Ísrael var stigahæsta atriðið í símakosningunni og hafnaði í öðru sæti. Nokkur 100 manns mótmæltu í Basel í gær þáttöku Ísraela í keppninni. Ég veit að Ísrael stundaði mikið svona hvetja fólk til að hringja og var mjög hart í sínum áróðri eins og Ísrael hefur verið almennt í þessum hvítþvotti sínum, menningarlega hvítþvotti sínum, að meðal annars koma sér áfram í þessari keppni, yfirtaka keppnina í rauninni. Þannig að já, þetta hitti mig skringilega á þess að ég geti beint sannanit. Hluti af starfsemi Blóðbankans flyst í Kringluna í sumar. Talið að 3 starfsmenn hafi veikst vegna raka og myglu í núverandi húsnæði. Læknir segir það ekki hafa áhrif á blóðið eða starfsemina. Til að mæta þörfum samfélagsins þurfa 250 manns að gefa blóð í hverri viku. Frá árinu 2007 hafa blóðgjafar komið hingað á Snorrabraut til að gefa blóð, en það mun breytast í sumar. Þann 1. júlí fær Blóðbankinn húsnæði í Kringlunni afhent og blóðtakan færist þangað. Síðasta árið hafa viðgerðir staðið yfir í húsinu við Snorrabraut vegna raka og myglu. Loftgæði hafa þó mælst innan marka í síðustu mælingum. Eftir flutninga verður hægt að ráðast í frekari viðgerðir. Því miður að þá hefur það raungerst að það eru 3 starfsmenn sem að hafa mögulega tengingu við einhvers konar húsasótt sem að erfitt svo sem að gera nánari skil á en við erum með 72 starfsmenn í Blóðbankanum og fyrir utan alla okkar gesti og þennan frábæra hóp blóðgjafa sem við fáum reglulega til okkar og okkur umhugað heilsu þeirra eins og allra annara og þess vegna tökum við þetta alvarlega og þess vegna hafa þessar viðgerðir verið á fullu í gangi og við sjáum vonandi fyrir endan á þessu fljótlega. En getur þetta haft einhver áhrif á gæði blóðsins? Það hefur engin áhrif á gæði blóðsins. Við pössum það alveg frá fyrsta tíð og passað mjög vel. Flutningurinn gerir Blóðbankanum kleift að endurskipuleggja hvernig hugað er að blóðgjöfunum. Og gefa þeim enn betri aðstöðu og öryggi og síðan hitt að við getum þá haldið áfram núverandi endurskipulagningu á starfsemin okkar eins og við erum alltaf að gera til að tryggja hagkvæma og örugga þjónustu og ánægt starfsfólk. Blóðþyrst soglús hefur í fyrsta sinn fundist í ref hér á landi. Nái lúsin fótfestu gæti hún valdið skaða eins og hefur gerst í Kanada og á Svalbarða.
Við erum á uppstoppunarverkstæði Reimars Ásgeirssonar á Egilsstöðum og úr fristinum tekur hann skinn af ref sem skotin var í Skagafirði. Þegar Reimar skoðaði skinnið sá hann nokkuð óvenjulegt, gula bletti í feldinum og þegar hann rýndi í blöstu við örsmá lúsarkvikindi og urmull af netum sem eru egg lúsarinnar. Hann tilkynnti meindýrið til Náttúrustofu Austurlands. Í samstarfi við tilraunastöð HÍ á Keldum voru borin kennsl á soglús sem gæti valdið skaða í stofni heimskautarefs með hlýnandi loftslagi. Sko þetta getur haft áhrif þannig að þeir tapi feld og það eru svona ákveðnum vísbendingur að þetta geti haft neikvæð áhrif á ástand. Þeir refir sem hafa verið með sýkingar af þeim refum sem hafa rannsakar á Svalbarða hafa verið umtalsvert léttari en dýr sem eru laus við þetta. Hundasólús hefur tvisvar fundist hér en í bæði skipti í hundum. Í annað skiptið var hún rakin til sænsks hundakembara en hvernig hún gæti hafa komist í Skagarfjarðarrefin er ráðgáta. Sýni verður erfðagreint í Noregi og þá skýrist hvort þetta er hundasólúsin eða refasólús. Hún fór að herja hart á heimskautaref í Kanada og á Svalbarða upp úr 2019. Hálfdán beður refaskittur að rýna í feldin og láta Náttúrufræðistofnun vita af lús svo hægt sé að kanna hvort hún hafi breiðst út. Þegar við erum að tala um svona sýkingu eins og var í þessu dýri, svona mikla, þá er þetta nokkuð áberandi. Þannig að horfa í feldin, sérstaklega milli framfóta og í hnakkanum og athuga hvort að menn sjáu þar einhverja svona dökka díla. Ljómandi veður hefur leikið við landsmenn síðustu daga og í dag var glampandi sól á svo til öllu landinu. Anna Lilja Þórsdóttir er á Austurvelli í miðborg Reykjavíkur. Er algjör steik? Já, Valgeir, það er nú svona ein leiðin til að lýsa þessu dásemdar veðri. En hér hjá mér er Óli Þór Árnason veðurfræðingur. Já, voru ykkur hitamet slegin í dag? Það voru ekki eiginlega met slegin í dag, hins vegar mældist hærri hiti á höfuðborgarsvæðinu heldur en hefur mælst áður eins og gamla metið frá 1960, 20,6 en það mældist 22,7 í Víðidal. En svo stöðun tiltölulega nýtilkomin þannig að hún var ekki að mæla 1960 þannig að það þarf að koma í ljós hvort að hún hljóti náð fyrir augum metanefndarinnar. Einmitt. En já, á hverju eigum við von á morgun? Það er í raun býsna svipað veður á landinu næstu 3 daga. Það er hins vegar það hægur vindur að hafgolan gerir sig meira gildandi og þá gæti læðst inn þoka og ef hún nær inn þá skemmir hún hitatöluna allhressilega þar sem hún nær inn. Það verður gott allt land, segirðu? Það verður í rauninni gott veður allt land en það gæti þurft að leita aðeins inn til landsins frá ströndinni ef að þokan nær inn þar sem að maður er. Þannig að þetta verður svona barátta milli sólar og þoku? Já, það má alveg segja það, já. Þetta er ekki alveg einfalt að finna út hvar þokan lætur vaða og hvar ekki. Þannig að menn getur þurft að færa sig aðeins til að fá góða veður. Einmitt, við skulum vona að sólin vinni þessa baráttu við þokuna. En það voru fleiri úti við heldur en Óli Þór og ég. Og við skulum sjá hvernig fólk á höfuðborgarsvæðinu naut þessa dýrðardags. Það var margt manninn við gömlu rafstöðina í Elliðaárdalnum í dag. Léttklætt börn nutu þess að busla og leika sér og meðan hinn fullorðnu komu sér fyrir á teppi og fylgdust með mannlífinu. Ég myndi jafnvel segja að þessir 3 dagar séu sjaldgæfari fyrirbæri heldur en að sjá norðurljósin í eldgosi. Já, það er vissara að nýta þessa sólardaga og það gerðu þessir bræður sem tóku daginn snemma. Þeir eru orðnir svolítið blautir og þeir með smá sand á fótunum og svona. Samt er þetta uppáhaldsbolurinn minn, en hann fyrir þvott. Við vorum að gera stíflu en hún skemmtist. Vil ég segja mig hvernig maður býr til svona stíflu? Já, maður tekur bara mikið af stein og situr hérna á einu stað og bara komið eila turn og að vatni stoppa. Aðrir nutu þess að spila boltaleiki. Mér er mjög heitt.
Leó 14. var formlega vígður páfi á Péturstorginu í Páfagarði í morgun. Hann 260. og 7. páfinn en sá fyrsti sem kemur frá Bandaríkjunum. Hann starfaði lengi sem trúboði í Perú og varð síðar erkibiskup þar. Frans páfi gerði hann að biskupi í borginni Chiclayo í Perú ári eftir að hann settist sjálfur á páfastól og gerði hann að kardinóla fyrir 2 árum. Nokkur fjöldi trúar og stjórnmálaleiðtoga sótti vígslumessuna í morgun. Til dæmis varaforseti Bandaríkjanna J.D. Vance og Volodymyr Zelensky forseti Úkraínu. Í sinni fyrstu opinberu predikun kallaði Leó páfi eftir alheimsfriði og gagnrýndi einræðisherra. Questo nostro tempo vediamo ancora troppa discordia, troppe ferite causate dall'odio, dalla violenza, dai pregiudizi, dalla paura del diverso, da un paradigma economico che sfrutta le risorse della terra ed emargina i più poveri. Noi vogliamo dire al mondo con umiltà e con gioia: guardate a Cristo. Þá skulum við líta á það sem ber hæst í íþróttum. Íslandsmótið í 10 dönsum var á Álftanesi helgina. Eftir 19 Íslandsmeistaratitla ætla sigurvegararnir að gerast atvinnumenn í dansi. Nýr forseti ISÍ segir að reynsla sín úr stjórnmálum muni nýtast í starfinu. Hann segir jafnframt að ekki sé hægt að treysta á sjálfboðaliða með sama mæli og áður. Fótbolti, Formúla 1 og golf í íþróttum eftir augnablik. Lítum á helstu atriði frétta. Ísraelsher hefur hafið stórfelldan landhernað á Gaza. Að minnstakosti 140 voru drepin í dag. Þjóðaröryggisráðherra Ísraels vill alls ekki að stríðinu ljúki án þess að Ísraelar taki Gaza yfir og setjist þar að. Merki eru að með sölu á öllum hlut ríkisins í Íslandsbanka séu að myndast aðstæður á markaði fyrir nánari samvinnu eða samruna íslenskra banka. Þetta segir dósent í viðskiptafræði. Frjálslyndi Evrópusinni Nikosor Dan verður næsti forseti Rúmeníu samkvæmt útgönguspám. Í þeim fær Dan 54% atkvæða en harðlínu hægrimaðurinn Giorgi Simeon 45%. Mýrdalsjökull hopar árlega 1 metra. Hann endist því ekki mjög lengi, segir verkefnastjóri jöklarannsókna. Fréttastofa slóst í för í árlega vorferð jöklarannsóknafélagsins. Mesti hiti í Reykjavík í maí í 65 ár mældist í dag. Veðurblíðan heldur áfram að leika við landsmenn allt land. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið, verið sæl.